Республика үрдүнэн биллэриллибит нэһилиэнньэлээх пууннар тупсарыы сылыгар улуустар нэһилиэктэр туһааннаах үлэни торумнаан олороллор. Бу өттүгэр Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэ туох хайдах былааннааҕый? Биһиги корреспондеммит Екатерина Аммосова миэстэтигэр тиийэн билистэ. Бүлүү диэки тыргыллар улахан айан суолун кытыытыгар турар Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэ. Билигин манна тыһыынчаттан тахса киһи түөлбэлээн олорор. Быйылгы тупсаран оҥоруу сылыгар Одунулар былааннара чопчу. Ол үлэни үмүрүтэргэ үс аҥаар мөлүйүөнү ороскуоттуохтара. Биһиэхэ реконструкция бара турар. Ити памятникпытыгар. Онно холобура биһиги где-то 600 тыһыынча курдук көрүммүппүт. Онно былааны быйыл ону бүтэриэхтээхпит. Онно киирии аркаларбытын эмиэ быйыл хаҥардарга былааннанабыт. Бөһүөлэк иһинээҕи суолу дэхсилээн көннөрүү, уулуссалары сырдатыы, кэрэ-бэлиэ миэстэлэри оҥоруу. Маны ситэрэргэ төһүү күүс нэһилиэнньэ бэйэтэ. Бөһүөлэккэ биэс түөлбэ үлэлиир. Былырыын оҕо аймахха анаан площадка туттарбыт Айтал түөлбэ олохтоохторо аны эрчиллэр дьарыктанар сири оҥорорго туруммуттар. Улахан оҕолорго аналлаах спортивнай инвентардары ыларга эмиэ граҥҥа киирсиэхпит диэн былааннанабыт. Төһө да сайдыы тэтимирдэр Одунуга күөх төлөн умайыа Өтөр-наар биллибэт. Ол гынан баран суоҕу кытта сууланан олорор санаа суох. Сүрүн сорук, чааһынай дьиэлэргэ киин ититэр ситими тардыы. Былырыын нэһилиэк үрдүнэн 22 дьиэни киин ититэр ситимҥэ холбообуттара. Быйыл өссө 27 дьиэни холбуур соруктаахтар. Ол гынан баран билигин нэһилиэккэ икки котельнай баарыттан, онтон биирэ толору кыаҕынан үлэлиир. Онон 2019 сылга саҥа модульнай котельнайы туруорсаллар. Одунулар ити этиилэрэ олоххо киирдэр толору хааччыллыылаах дьиэ-уот элбиэх этэ. Онтон билиҥҥитэ үс ыал соннук тэринэн-дьаһанан олорор. Түөрт оҕолоох Ефремовтар сылаас уйаларын 2013 сыллаахха оҥостубуттара. Ону силигин ситэрэн, билигин ванна, душ толору. Бу хаҥа оскуолабыт үлэҕэ киирдэ дии. Иннэ ити уураастыыр диэн туох баар турардылар. Улахан КАМАЗ водовоз кэлбитэ, уонна өссө пикалка кэлбитэ. Саалананнар үлэлэттэхтэринэ гин биһиэхэттэн олох да үчүгэй буолуо этэ. Маннык дьиэлээх-уоттаах киһи сөлбиирэ да буолуо. Дьиэни, тэлгэһэни уурбут-туппут курдук истэри-тастары тупсаҕайдык оҥосторго билигин материал талбыта. Онуоха тутууну сахалыы сылаас тыыннаан биэрэр өссө ордук дэһэллэр Туосчаан түмсүү иистэнньэннэрэ. Кинилэр кэмиттэн кэмигэр муста түһэн араас оҥоһугу оҥорон нэһилиэк тэрээһиннэригэр бэлэхтииллэр. Хас биирдии саха ыала балаҕаннаах буолуохтарын баҕарабыт. Уонна оттон кинилэр тиэргэннэригэр төбүрүөннээн олорор араас ахалыы орнаменнаах беседкалар баар буолуохтарын баҕарабыт. Оннук үлэлэр саҕаланнылар. Бу курдук эдэрдиин-эмэнниин Одуну олохтоохторо бөһүөлэк тас көстүүтүн тупсарыыга санааларын холбууллар. Өссө быйылгыттан саҥа кварталы тэрийэр толкуйдаахтар. Суолу солоон, уотун-күөһүн тардан, түөрдэн уһаайбаны быһан, эдэр уонна элбэх оҕолоох ыаллары олохсутуохтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Горнай, Дьокуускай.